tini sar nung tini ketal MDC ongma pore tini subzonal office phaiye malai phemene bom hai lukorongno kok ketar mung tongnai nini Poilano news media rangno bo hambairu tai moni logi ang tini belai kha tong thoka tam ke tini obong khable chini raskandi sabjun tabuk ani yaksi bekhak bachai tongnai bongkha chini raskandi sabje dio tai pura gana rogo tongo pura chini sabjunni full staff tai kubangma field tongnai jara village secretary tini borok ano ring khao jagao ringoi borok malai nani hines kogrema bai ang tini borok bai malai phaika jora kesep ni bisingo phano tabuk chung tini malai kok salaika chung katha lai hamjak lai buji lai mani bisingti chung kogre laika mohai khalene chung chini bobishot chini somajno thinang ni chungsasa lamao chung tlang thangnani bahai khlai chung mili lai no pura office staff ebong chung public jara kubangma leadership tongnai rok chung mili lai samung khlaioi kaham khlaioi chung naithok khlaioi chini bobishot no chung snamoi nalainai hini chung kogre laika belai tongthaka borok no office staff no tai oro jara ani logi phaina yango ani yagrao chini taikisa sar tongo chini TSF neungo chini advisory committee ni tai kubangma jagao bo thanai lai thangnai salrogo ani chubai phaika tini bahaino hai ani bagoi hinai khakla patioi phaika ano belai hamjakmani bagoi moni bagoi kakano ba ang belai ke khaka hamyafor tai joto lukuno I elakani ingthong pura 7 nong demsora kojusarani lukurokna ang koinani muchungo tamke chung buinislai juda ongna nangnai chini wansukmani chung poila froni simina chini bubagra chung tiprasana nogoi imang nongmani bebak no juda moni bagoi chung kachang koinene ni bisingtui chung samong kaham tangoi aboni yagulase chung kuplai o kachang ni bisingtui se chung kuplai ungnani bagoi ang joto lukurong thani kobong mung yafaro osuk nangthang hambai স্যার আজকে আপনার অফিসে নতুন এমডিসি আসার পরে আপনি জনসাধারণকে কি মেসেজ দিবেন আসলে আমার স্টাফ যারা এখানে উপস্থিত আছেন সবাই আমাকে বলেছে হ্যাঁ এমডিসি সাহেবকে একটা সংবর্ধনা দেওয়া দরকার তাই ওনাদের কথা মতো আমিও এবং আমার নিজের থেকেও এটা ভালো মনে করেছি হ্যাঁ একটা অনুষ্ঠান করা দরকার তো আমি বলেছি ওনাকে জিজ্ঞাসা করবেন উনি কবে আসতে পারবেন আমরা ডেটটা দিলে হবে না হ্যাঁ উনি যেদিন বলবেন ওই দিনই আমরা ওনাকে সংবর্ধনা অনুষ্ঠানে আমন্ত্রণ জানাবো সেই মোতাবেক তিনি এসছেন এখন নতুন দলের সরকার প্রতিষ্ঠিত হয়েছে আশা রাখি বিগত দিনের তুলনায় ওনারা ইয়ং চেপ যুবক আমাদেরকে দেশের জন্য ভালো কাজ করবেন এই আশা প্রত্যাশা করছি আমি